Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita gawi ini berataan menjadi ibadah, dicatat oleh malaikat. Walaupun kita duduk nangka ini sambil melihat banyu dalam, mudah-mudahan dalam catatan ibadah kena di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi kita masuk malam ini, bilanya calap masuk aja. Calap ya. Jadi halaman 418. Bab masalah zahir dan batin. Zahiran wa batinan. Jadi mengenai malam ini keimanan dengan nama Allah zahir dan batin. Jadi nama Allah itu sifatnya. Ulama memadahkan di dalam kitab ini, orang nang beriman lawan nama Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin, artinya beriman lawan sifatnya Allah. Pertama, ia menyaksikan Allah Subhanahu wa taala itu nampak pada tiap-tiap sesuatu. Allah Subhanahu wa taala sangat nampak tanda-tandanya, dan kita tidak terdinding daripada Allah Subhanahu wa taala karena dia tampak atau zahir. Bahkan kita bisa menyaksikan Allah Subhanahu wa taala itu pada tiap-tiap sesuatu, bisa menyaksikannya di sisi tiap-tiap sesuatu beserta tiap-tiap sesuatu itu juga, di atas tiap-tiap sesuatu, di bawah tiap-tiap sesuatu, dan meliputi dengan tiap-tiap sesuatu. Artinya apa? Setiap kali kita menyaksikan sesuatu yang tampak adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan sesuatu itu. Nah, kita jelaskan. Ini banyak kebutang pantil bahasanya. Kita ulangilah. Bila hendak beriman lawan nama Allah zahiran wa batinan, inya menyaksikan Allah Subhanahu wa taala itu nampak pada tiap-tiap sesuatu. Kullu syai'in, setiap sesuatu. Kalau dipahamakan luasnya kayak ini lah. Apapun kejadian nang kita lihat itu, nang kita dengar, nang kita rasakan, nang sesuatu itu, itu tiada lain bilanya terjadi itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah nang sangat nampak tanda-tandanya, dan kita tidak terdinding daripada Allah Subhanahu wa taala karena dia tampak atau zahir. Jadi Allah taala itu nyata, artinya dan kada nyata pun itu tetap daripada Allah. Bahkan kita bisa menyaksikan Allah itu pada tiap-tiap sesuatu. Nah, jadi contoh kehendak kita kayak ini, dibedakannya kehendak kita. Nah, kalau kita memahami itu secara paham, siapa nang berkehendak itu? Nah, berarti adanya Allah lah, adanya Allah. Bisa menyaksikannya di sisi tiap-tiap sesuatu. Namun orang nang paham, kawa kita memandang menyaksikannya, itulah keesaannya Allah.
beserta tiap-tiap sesuatu itu, di atas tiap-tiap sesuatu, di bawah tiap-tiap sesuatu, dan meliputi dengan tiap-tiap sesuatu. Jadi apapun tiada lain daripada Allah Subhanahu wa taala jua nang ampun perilaku. Ini mungkin kita hendak memahaminya. Nah, makanya kalau orang mengaji tauhid itulah mengaji tauhid, mengaji ilmu dalam, artinya kesimpulannya kita kawala jadi Allah kada kawa, kita kawakah mau umpatinya kada kawa. Terus apa? Cuma kita itu disuruh maniadaakan, artinya kita kada kawa memandang, kada kawa melihat, kada kawa mendengar, kada kawa bergerak, kada kawa mewujudkan kehendak seorang illallah kecuali Allah. Itu nah. Jadi kita ini menghilangkan rasa kita, menghilangkan rasa kitanya itu ya. Nah, menimbulkan artinya Allah lah nang seberataan ini. Itu. Jadi kalau bang Allah Ta'ala itu kita ada, artinya Allah Ta'ala itu ya kita kada itu salah paham itu, salah memahaminya. Cuman kita ini maniadaakan sifat rasa kita. Lalu illallah kecuali Allah itu nang iya, itu nang inya. Jadi Allah Ta'ala itu kayak apa? Kesimpulannya Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un, inya kada bersamaan dengan sesuatu. Jadi inya berkuasa itu pun kada sesuai dengan kehendak kita, itu terserahnya. Jadi mau kita paham ada apa-apa itu, itulah aturannya Allah. Jadi tugas kita tuh hanya bersyariat lah. Siapa nang kada bisa menyaksikan atau musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada tiap sesuatu, berarti ia buta mata hatinya. Hati musyahadah itu memandang, mengembaliakan musyahadatul wujud jurang, mengembaliakan apapun kejadian, apapun yang kita lihat, apapun yang kita kehendaki, itu kita kembalikan kepada Allah. Nah, bilanya kawaka itu berarti mata hatinya itu kada buta atau pahamnya apa? Bahwasanya ini paham inilah kehendak Allah dan itulah Allah nang maha benar. Itu nah. Karena sesuatu nang tampak kalau kita tidak bisa melihat, berarti mata kita adalah ada masalah. Contoh mata kita aja, ada kalau melihat apa-apa berarti mata kita ini bermasalah. Kayak itu juga hati. Bila hati kada bisa mengembalikan kepada Allah segala sesuatu itu nang apapun kita nang di luar daripada kehendak kita, ada kawa kita mengembalikannya kepada Allah, berarti hati kita tuh rusak juga. Nah, rusak. Siapa dalam dunia ini buta, maka di akhirat nanti ia akan lebih buta dan lebih sesat jalannya. Amunnya masuk, mau naik, kau masukin. Sini, sini, kau aja sini, masuk, maju aja, calap, doa Pak kita terus, masuk. Nah, maksud buta ini adalah buta mata hati yang ada dalam dada. Masuk bang, masuk aja. Masuk sih. Masuk sih. Agar kita bisa musyahadah atau menyaksikan Allah pada tiap-tiap sesuatu. Ulama sufi mengajarkan berapa macam musyahadah. Salah satu dari cara itu yaitu bila kita menyaksikan sesuatu dan kita menyaksikan bahwa sesuatu itu dari Allah dan sesuatu itu dengan atau dalam pemeliharaan Allah dan sesuatu itu milik Allah dan kembali kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ kita bisa membulikakan supaya hati kita tuh kada buta. Nah, makanya jurang dipadahkan kalau bila orang bujur berilmu nya kasyaf. Kenapa? Karena hatinya kada buta. Nah, bila kita sudah bisa menyaksikan sesuatu seperti itu, maka kita sudah tergolong
orang yang mendapatkan buah keimanan dari nama Allah Az-Zahir. Nah, satu contoh pulang, kita melihat pohon. Kita diperintahkan untuk mensyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pohon ini dari Allah, dari kudrat dan iradatnya Allah, dan pohon itu billah pulang. Artinya dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak bisa lepas dari Allah, dipeliharanya dan dirawat senantiasa oleh Allah, dan pohon itu pun milik Allah dan kembali kepada Allah. Jadi kita kadang alih-alih melihat pohon aja, jar ulama sufi, kawaika mengembalikan kepada Allah. Ini tumbuh, siapa yang menumbuhkan, tanahnya di mana, siapa yang menggaduhnya. Nah, ulama sufi kaitunya musyahadahnya, caranya mengembalikan Allah. Nah, lalu kita ini banyak cara, ada musyahadah, muraqabah, mujahadah. Banyak kita nih amun hendak kembalikan kepada nur, nah lakas benar. Artinya kan ada lain daripada nurnya Muhammad, dari nur itu kepada Allah. Nah itunya beradab mana sudah. Kalau orang sufi kan lain lagi. Makanya dahulu itu kan ada seorang wali Allah duduknya di buah pohon. Karenanya hendak musyahadah lewat pohon itu. Artinya apa? Musyahadah dengan inya duduk di buah pohon itu. Apa jadinya? Duduk di pohon itu berapa lawas, datang angin, dilihatnya pohon itu kada mengeluh. Angin kancang kada mengeluh juga. Panas kada mengeluh juanya. Hujan kada mengeluh juga. Nah inilah jadinya pohon. Ridhonya lawan Allah kaituna. Aku sebagai orang nang beakal, maka abut. Nah makanya apa-apa tuh kalau seabut milihnya tontong sudah syariat kita menjalankan itu sudah apa di luar kehendak kita itu kehendak Allah sudah nang berarti Allah tuh lebih bagus gitu. Nah itu caranya cara orang musyahadah. Bila kita bisa demikian berarti kita telah mendapatkan suatu musyahadah ngarannya, menyaksikan Allah pada tiap-tiap sesuatu, karena pohon itu juga termasuk sesuatu atau salah satu tanda dari adanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Jahir. Cuman jangan memandang itu dengan luput. Misalnya memandang kursi kayak kursi ini sakullah taala aja pulang. Memandang misalnya kipas angin kayak kipas angin ini sakullah Allah taala. Kadanya kayak itu caranya memandang kipas angin. Datang mana, siapa nang mau mulahnya, pabrik datang mana, datang orang pintar datang mana akalnya, datang Allahan kayak itu. Profesor datang mana inya, anak si anu datang mana, oh tetap kembali kepada Allah. Nah itu musyahadah ngarannya, mengembalikan sesuatu kepada Allah. Jadi jangan heran, makanya kita kada beilmu lu bingung kita. Karena musyahadah kita kurang lawan Allah. Apabila kita demikian itu menyaksikan Allah bertiap sesuatu itu, karena pohon itu juga termasuk sesuatu atau salah satu tanda dari adanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Zahir. Dalam ibadah kita juga dianjurkan senantiasa musyahadah. Dalam ibadah pun kita disuruh musyahadah. Ini dalam ibadah. Karena bila kita bisa musyahadah dalam melakukan ibadah, kita terhindar dari rasa ujub dan riya dan bisa menggugurkan pahala amal ibadah. Jadi dalam ibadah itu kita harus mendudukkan juga musyahadah. Nah, tadi kan dalam pandangan, kalau dalam penglihatan, dalam zahir. Dalam ibadah pun kita harus musyahadah. Bilanya kada bisa musyahadah, karena timbul rasa ujub lawan riya. Gara-gara inya ada musyahadah. Sedangkan uzub lawan dia itu menggugurkan pahala ibadah, jadi kada apa-apa, ada jadi hasil. Nah dalam sembahyang umpamanya ajar kitab, ulama mengajarkan bahwasanya sembahyang itu minallah, daripada Allah atau dari Allah. Ini ulama mendahkan. Ulama ini dari ulama ke ulama, yang mana ulama itu warisnya Nabi. Ujar Rasulullah juga bahwasanya sembahyang itu dari Allah, dari hadiah
dari hidayah dan taufiknya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lalu kita sholat ini adalah billah atau dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang sembahyang itu jadi kita billah dengan Allah, jangan lawan yang lain, dengan izin dan kekuatan serta pertolongan yang diberikan Allah. Dan lagi salat itu Allah atau milik Allah, kita adalah milik Allah. Kemudian lagi apa yang kita kerjakan ini illallah atau kembali kepada Allah. Jadi apa yang digawi itu kadada lain ampun Allah. Bila merasa ampun Allah berarti nang mana ampun kita kada bisa apa-apa, kadada. Cuma kesombongan kita benar aja nang kita merasa memiliki. Nah di situ inya. Kemudian lagi apa yang kita kerjakan ini illallah atau kembali kepada Allah. Jalur salat apa sembahyang yang dikerjakan dengan cara demikian maka akan terhindar dari riya. Itu cara mengerjakan ibadah, memasukkan sifat musyahadah. Tontonglah sudah belum ini aja cara menggawinya kan tegawi sudah. Ini contoh kita kayak betukang aja nah, iyalah menggawi tihang ini nih. Tontonglah gawiannya, tontong gawiannya. Baguslah belum lagi. Kawa menggawi sembahyangnya, kawa sudah. Ujar Allah, tugas ikam Anda pulang. Menggawi tadi kan aku nang menyuruh. Nah tugas ikam Anda pulang. Apa? Menjaga sembahyang ikam. Jaga sembahyang ikam. Sembahyang ikam itu dijaga dari apa? Mungkar. Bila ikam sudah mengerjakan ibadah dalam hal ini sembahyang, ayo na mungkar itu dijauhi. Oh aku sudah menjauhi, na mungkar itu sudah aku jauhi. Menjauhi keletah. Buka kitab Hidayatul Salikin pulang. Beresakan nang bersangkutan pulang. Menjauhikan saat ini. Nah nang bersangkutan itu berarti nang semalam. Itulah. Contoh ini contoh dalam kitab dijelaskan. Contoh kita ini kan saat ini sedangkan kita misal ada sangkut paut lan orang terdahulu kita biarkan aja lah. Misal kita mencuntan buah orang, mengambil hak orang, kada kita tangani, kada kita selesaikan lah kadanya kayak itu bang. Tuntung akan berdataan itu diselesaikan. Jadi gawiannya baampih nang dahulu dituntung akan itu ngarannya taubat lah. Orang taubat itu jadi bahasanya kembali kepada Allah. Nanya musyahadahnya kayak itu pulang. Kenapa kita saat beribadah itu terdinding? Kenapa kadang kita beribadah itu hanya dikala kita menggawi aja. Limbah tontong kita menggawi kada jadi apa-apanya. Jadi taguran kada, jadi apa-apa kada. Nang mana sembahyang itu contoh kita sembahyang aja. Di sembahyang itu Rabbik firli zunub apa? Bikfili warfa'ani wazbunni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Kita minta ampuni, minta sayangi, minta jadi orang yang bermanfaat, minta tambah rezeki, lengkap di situ sudah doanya. Kenapa? Karena jadi apa-apa. Maka kada jadi apa-apa kenapa? Karena kita sembahyang itu tadinding jadi kitab. Nah kadang kita sembahyang itu mencari puji manusia, dan terkadang juga kita ini kada nyaman lawan manusia. Iyalah kada nyaman. Contoh misal ada orang beribadah hendak kada bagus dipandang orang. Nah karena siapa? Karena Allah, karena manusia kan. Nah kalau orang dahulu tuh mendudukakan karena Allahnya itu karena Allahnya itu mendudukakan itu hendak anulah kalau disambat orang. Ya kalau amun disambat orang supan kena. Nah berarti supan lawan
manusia bukan supanan Allah. Nah di sini nang kalimat terdinding tuh lebih supan lawan manusia tapi kada lawan Allah Ta'ala, lawan manusia tapi kada lawan Allah. Masih karena manusianya inya ngalih takutan supan kena, apalagi karena lawan mintuha kena aja disumpah mintuha ya lah, berarti banyak lawan manusia sudahnya mintuha pulang. Nah itu nah itu karena ibadahnya terdinding. Kadang minta dipuji oleh manusia dan terkadang ada rasa ujub. Nah dengan ibadah yang telah dilakukan apa ujub itu? Bangga, merasa bangga. Syukur benar jaku, bangga pulang di hati kau beribadah nih nah. Ada kayak dahulu misal bangga, padahal inya sebujurnya kebanggaan itu sedikit mana jakanya hendak bangga tuh. Syukur kembali akan lawan Allah itu aja. Alhamdulillah kasihan aja pang nah untuk beribadah aja sampai ini nah lo urang lo dikaitakannya inya bangga ujub lalu merasa baik, merasa benar. Munakuna kakak ini terus berdoa kabul juga ibadah jalan, jangan-jangan aku nih walis aku jadilah. Nah ini dari ujub, ini ujub lawan ibadah yang dilakukan. Sebabnya karena kita tidak menyadari bahwa kita bisa beribadah nah atas pertolongan Allah sebujurnya. Alhamdulillah jadi dalam hati, jadi kada perlu ditimbulkan karena beribadah itu jangan ditantuakan lah. Kita tidak menyadari bahwa kita bisa beribadah adalah taufik dari Allah. Kita lupa bahwa kita beribadah dari Allah Subhanahu wa taala dan dengan Allah Subhanahu wa taala kita milik Allah dan kembali kepada Allah. Awak beribadah sudahlah, menjaganya pula. Menjaga supaya ibadah itu jangan hancur. Nang kedua pulang, nang kita takutan akan kalau ibadah itu gesan membayar uang aja. Paham membayari orang. Ingat kada ajar Rasulullah bahwa kena ada di akhirat kebaikannya itu gasan membayar wadah orang aja. Kenapa? Kada ditontongakannya di dunia. Permasalahannya lawan orang. Buhujung mengumpulkan gasan orang aja kena. Gasan seorang kada ada. Kenapa? Permasalahan sewaktu hidup. Permasalahan ini banyak sewaktu hidup. Kada ditontongakan tabawa mati. Nah ini pas mengumpulkan gasan orang aja. Kenapa? Ayo buah kisahnya. Ada orang suah datang, anu ya Allah nya suah anu lawan ulun ini kita bayar di dunia sini. Nih ku bayar lawan kebaikanku, datang sekong ku bayar dengan kebaikanku. Terakhir apa? Kebaikanku habis ikam adalah bisi dosa. Nah ini karena kada ditontongakan. Jadi ibadah itu digawi, nang kada baik jangan digawi lagi. Tuntungakan permasalahan surang nang menyangkut lawan manusia. Kalau lawan Allah nih nyaman, hablum minallah, nyaman. Nah lawan manusia ini pahamnya itu kalau ikam ada sangkutan. Sangkutan apa? Sangkutan hal apa? Oh ikam suah menabang pohonnya, ikam suah apa mencuntan jukungnya, ya kayak kan di kitab jadi jelasakan kalau sudah. Apa-apa nang bersangkutan hati-hati sedikit. Nah intinya mudahanlah. Nah jadi ilmu nang bermanfaat ini banyak berdalam terus. Nah ibadah kita akan selamat dari riya dan ujub sekalipun kita dipuji oleh manusia dengan ibadah itu dan kita merasa gembira. Kegembiraan itu pun juga mendapatkan pahala. Jadi amon kawa mendodokakan nang itu lah. Nah jadi ujub itu kita merasa bangga kalau beribadah padahal kita banyak masih nang kada terselesaikan nih lah. Dijaga behimat, dijaga. Jadilah mudahan jadi manfaat aja nah. Nih kita menyampati yang penting kita beribadah banyu dalam. Mulai dalam mana banyu nih. Alhamdulillah kalau kita sempat belajar kita buka kitab ta'lim wa ta'alim.
Karena di kitab ini menjelaskan cara orang belajar supaya jadi manfaat. Karena ada sedikit orang yang belajar ini seolah-olah kada jadi apa-apa. Kenapa? Karena inya luput adat dan adabnya, luput cara inya menggunakan ilmunya, luput inya cara mendudukakan cara inya belajar. Makanya andai kata alim tuh, berapa orang nang belajar, nang setahun keluar pondok aja kayak apa, nang hadir ke majelis si anu aja berapa, nang hadir ke majelis si anu aja kan berapa. Seharusnya jakanya pakai adab dan akhlaknya alim berataan, tapi kenapa kada? Nah di situ kita membahasakan dalam kitab ini. Kenapa? Maka sebab-sebabnya diantaranya itulah. Ini kita sampai ke kalau di sini pasal tentang arti ilmu, fikih dan keutamaannya. Cuman ini sudah masuk. Nah, tidak seorang pun yang meragukan kemuliaan ilmu pengetahuan. Tidakkah? Sini halaman 4 nah. Masalah adalah tidak seorang pun yang meragukan kemuliaan ilmu pengetahuan. Alis itu. Dapat, Bos. Lihat situ sambungan minggu tadilah. Ulama mengatakan kada seorang pun yang meragukan kemuliaan ilmu pengetahuan. Kada ada orang meragukan ilmu pengetahuan itu kada ada. Ilmunya nang kada diragukan, cuman pemakaian orangnya nang luput. Kalau ilmunya bujur, pemakaiannya inya memakai itu nah. Dikiranya limbah be ilmu itu sudah tuntungai mulia inya. Kada ada lagi tanggung jawab, padahal ini semakin berilmu itu makin tahu makin luas tanggung jawabnya kan kayak itu. Ini kada. Kadang-kadang limbahnya berilmu dijadikannya untuk kesan kehidupan. Jadi inya berarti hidup di ilmu, bukan inya menghidupkan ilmu. Hidup lawan ilmu, artinya apa? Dengan ilmunya makan, minum, gasa manapai keluar. Nah, jadi bacakah jadinya inya. Ada batuhan lagi nih ngarannya. Di situ inya dalam hati tadi banyak tahu lawan ilmu pengetahuan dan ilmunya makin berilmu inya makin tawadu lawan perintah Allah. Artinya apa? Makin menjadi khaddam. Pahamlah khaddam tuh jadi sesuruhan agama. Itu nang bujur. Ini kada limbah makin tahu dijadiakannya usaha gasan hidupnya. Ilmunya tuh siapa nang meragukan bujur, kadang ragunya kada. Cuman inya nang ilmu nang wadah inya itu nang dijadikannya modal. Nah banget nih. Karena itu khusus dimiliki umat manusia. Adapun selain ilmu bisa dimiliki manusia dan bisa juga dimiliki oleh binatang. Jadi ilmu tuh kada manusia aja kada, binatang pun ada memiliki. Apa nang dimiliki binatang? Nang kaya berani, kuat. Nah, pemurah, kasih sayang dan lain sebagainya selain ilmu. Jadi selain ilmu itu ada kuat, lah wani, pemurah. Tapi di mana pulang tahu orang sifat pemurah, jika datang ilmu. Tapi pulang walaupun berilmu, ternyatanya engken juga sekalinya. Nah, tetap ilmunya bujur ya lah, menggawe kada kawa. Lah, ilmunya bujur. Jangan engken ya Allah Taala aja Rasulullah. Orang engken itu kadang masuk surga. Tahu sudah, soalnya engken benar. Lawan hartanya engken, lawan tenaganya engken, lawan agama engken. Jika batu hancur agama itu ya dibiarkannya aja. Cari duit aja. Alasannya apa? Berapa kira upahnya aja. Ya kaiannya sedikit dijadikannya ilmu, sedikit dijadikannya ilmu. Sudah akhir zaman pangjak ada, zaman tuh kada berubah kada. Manusianya ini mengubahnya. Dahulu orang kada ada menjual agama nih lah. Kada kita wah ini Allah sedikit pun lah dijadikan duit terus. Limbah beilmu dalam hati beilmu tadi semakin tawadu, sakanya kada dijadikannya apa? Dijadikannya usaha mata pencarian. Nah, berapa aja sekali mau khutbah aja bisa, ya lah. Dikiau pulang misalnya memimpin akan tahlil berapa gerak amploknya? Nah, ini. Udah ilmunya bujur aja lah.
ilmunya bujur, ada salah kada. Dengan apa ilmu pengetahuan Allah mengangkat derajat Nabi Adam alaihi salam di atas para malaikat. Kalau bujur-bujur orang tuh berilmu, derajatnya diangkat Allah. Allah angkat derajatnya, derajat itu kemuliaannya di sisi Allah. Jadi kalau berilmu itu orang diangkat derajatnya di sisi Allah. Di sisi manusia pang bisa jadi hina kan? Kenapa? Karena urusannya lain manusia, lawan Allah. Bukan lawan manusia. Lalu diangkatlah urusannya lawan Allah sebagaimana Nabi Adam alaihissalam. Oleh karena itu, malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud kepada Nabi Adam. Ilmu kenapa alaihissalam? Ilmu itu sangat mulia karena ia sebagai wasilah atau perantara untuk bertakwa. Rancak sampaikan. Dengan ilmu itu bisa menjadi perantara atau wasilah. Wasilah kita apa? Kita berhubungan lawan Allah. Kayak apa berhubungan lawan Allah? Maka dikisahkan sembahyang caranya, mau ilmunya kada ada. Ya Pak? Itu makan takbir aja sudah kayak apa? Takbir itu jurang ada berapa? Takbir itu kan ada 3. Yalah. Takbiratul ihram. Dikala kita kayak sembahyang mengangkat pertama 3 kali limbah itu pulang kita hendak rukuu sebagaimana kita mengangkat takbir, nang kedua bangkit dari rukuu takbir pulang sebagaimana kita waktu takbiratul ihram nang pertama kan kayak apa itu dahulu. Jadi orang nang buta pulang hatinya biar ada kayak itunya hatinya juga aja yang penting digawi pulang. Jadi jadinya asal digawi aja biar kada tahu dia apa-apa biar luput ada aja Allah memandangnya jadinya pulang kayak itu pulang kayak itunya manu akan kadanya kau apa dengan ilmu dahulu. Nah ilmu itu sangat mulia karena ia siapa sebagai wasilah. Jadi kalau ilmu itu bujur ini dimuliakan Allah. Maka bila dimuliakan Allah, Allah tuh memiliki rezeki, Allah memiliki derajat. Kadang alih tuh orangnya itu bujur ilmunya. Dengan takwa inilah manusia menerima kedudukan mulia di sisi Allah nanya dan kebahagiaan abadi. Sebagaimana dikatakan Muhammad bin Hasan bin Abdullah dalam syairnya, belajarlah Jasidin, sebab ilmu adalah penghias bagi pemiliknya. Jadi ilmu itu sebujurnya kalau dituntut itu jadi hiasan ke sendiri seseorang. Diri seseorang itu makin nampak kemuliaannya, nampak. Kalau itu ilmu. Apalagi guru sekompo nyata, iyalah. Ada kau dianu lagi lihat, musuh kayak guru ubah nyata, keilmuannya. Makanya dimuliakan, jadi penghias ke sendiri bungasnya, ajarnya mana? Coba lihat, karena ilmunya, ilmu itu nur sebujurnya cahaya, itu bujurnya. Dan keutamaan serta alamat setiap hal yang terpuji. Jadikanlah hari-hari engkau untuk menambah ilmu dan berenanglah di lautan ilmu yang berguna. Jadi kita disuruh jangan kurang-kurang belajar. Supaya apa? Dan kita disuruh bujur-bujur berenang atau berkunjung kita hari-hari itu di lautan ilmu nang berguna. Jangan ilmu nang kada berguna. Ilmu nang kada berguna Bapak belajar. Jadi kada apa aja kita asal tahu aja asal belajar jadi mana. Kadanya kayak itu Bang. Ini kitab ta'lim muta'alim ini adab cara orang belajar tahulah. Supaya kita nang belajar itu jadi manfaat. Supaya apa garang? Kita ilmu yang kita dapat itu kena jadi penghias kesan diri kita. Nah kadang pas berujung tulaknya aja kita aja ibarat nih. Tapi kada jadi apa-apa ya Pak. Nah di kitab ini kita menjelaskan supaya mudah-mudahan kita ini jadi manfaat ilmu yang kita tuntut itu minimal apa? Kada jadi alim orang mudahan anak surang barang jadi alim kena. Ada anak cucu surang barang jadi alim kena. Bila kada cucu, keluarga barang ada yang jadi alim. Bilanya kada juga, ayah orang sama para rumah surang ada orang jadi alim kena. Nah, itu orang berakat apa? Ilmu yang sebujurnya. Jadi itu jikin malam inilah mudah-mudahan jadi manfaat. Insyaallah kita minggu akan datang tetap pengajian. Mudahan apa pasangnya jangan song-song aja. Lah. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi minta maaf. Itu jadul kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.